Ko hoku hingoa ko Pakusi Naua pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he pongipongi ni, kae ʻumaʻā foki kimoutolu te mou toki mamata ʻi heʻetau polokalama ʻi hoʻomou ngaahi faingamālie. ʻOku ou kole ki he Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha meʻa naʻe fai ki ai ha vakai mo ha sio mo ha teuteu, fekauʻaki pea mo ʻetau laukonga ko ia ki he uike ni. ʻA ia ʻoku maʻu ʻi he tohi ʻa ʻUluaki Nīfai, vahe hono 16 ki he vahe ko ia hono 22. Pea naʻa tau sio foki heʻetau talanoa ko ia ʻi he ngaahi lēsoni kimuʻa, ʻo fekauʻaki mo ʻenau fononga mai ko ia mei Selusalema, fekauʻi ke nau hola pea mei ai. Pea nau haʻu ʻi he feituʻu maumaunganoa mo e ngaahi toafa. Pea toe fekauʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa Līhai ke fekauʻi hono ngaahi foha ke nau toe foki ki Selusalema, ke ʻomai ʻa e ngaahi lauʻi peleti palasa. Pea naʻa tau talanoa fekauʻaki mo e mahuʻinga mo e meʻa ko ia naʻe hiki ʻi he ngaahi lauʻi peleti ko eni. Pea hili ʻenau ʻomai ʻa e ngaahi lauʻi peleti ko eni, naʻe toe fekauʻi ke nau foki ke ʻomai ʻa ʻIsimeʻeli mo hono fāmili, koeʻuhi ko e ngaahi ʻofefine ko ia ʻo ʻIsimeʻeli, ke hoko ia ko e ngaahi uaifi, pe ko e ngaahi hoa ki he fānau ko ia ʻa Līhai. Pea kuo nau aʻu mai eni ki he tuʻunga ʻo e talanoa, kuo nau ʻosi fakakakato e ngaahi fekau kotoa pē naʻe fekauʻi ke nau fai. Ko ia ʻoku teuaki leva eni ke hoko atu ʻa ʻenau fononga ko ia, ko ʻenau feinga ki he fonua naʻe talaʻofa pea palōmesi ange ʻe he ʻOtua kuo ne teuteuʻi maʻa e fāmili ko eni pea mo hono hako. Pea hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e tohi ko eni ia kiate koe pea mo au. Ko hono ʻuhinga he ko ha talanoa eni ki ha fāmili. ʻO hangē tofu pē ko e ngaahi fāmili ko ē ʻoku tau maʻu. Tangataʻeiki ko Līhai, fineʻeiki ko Selaia, pea ʻi ai mo e fānau. ʻA ia ko e meʻa tatau pē ia ʻoku hoko kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi fāmili. Pea ʻoku tau sio leva ki he ngaahi faingataʻaʻia, ko e ngaahi ʻahiʻahi, ko e ngaahi fetuʻutaki ʻa e fāmili ko eni, mo e founga ko ē ʻoku nau feinga ai ke solova ʻaki ʻa e ngaahi palopalema, mo e ngaahi faingataʻaʻia, mo e ngaahi fehuʻi, mo e ngaahi mamahi ko ia naʻa nau fepaki pea mo ia. Pea kapau te tau hanga ʻo ako ʻa e Tohi ʻa Molomona, pea ngāueʻaki e mata sioʻata ko ē ke tau hanga ʻo fakasiosio ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa ku lave ki ai, mo e ngaahi founga ko ia naʻa nau ngāueʻaki, te tau lava ke fakaʻaongaʻi ʻa e founga tatau kiate kitautolu mo hotau ngaahi fāmili takitaha, ʻi he ngaahi faingataʻaʻia ko ē ʻoku tau fepaki fakaʻaho mo ia ʻi he ʻaho ni. Pea lava ke tokoni ʻa e ngaahi founga naʻa nau ngāueʻaki, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo lavaʻi pea matuʻuaki ʻa e tesi mo e sivi ʻo taimi, ke tau lava ke fakaʻaongaʻi ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku aʻu mai eni ʻetau talanoa ki hono teuteu ko ia e kiʻi fāmili ko eni ke hoko atu ʻa ʻenau fononga. Te u ʻoatu ha kiʻi mape ʻo e feituʻu ko ia naʻe fakahoko ai ʻa e fononga ko ia ʻa Līhai mo hono fāmili, ʻa ia ko e mape ko eni, ko ʻene tuʻu ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia kapau te tau sio ki he mape ko eni, tau sio foki naʻa nau mavahe mai mei Selusalema. Pea nau haʻu mei Selusalema, ʻo nau fononga mai ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e Tahi Kulokula. Kae ʻoleva ke nau aʻu mai ki he kolo ko ia pe ko e feituʻu naʻa nau fakahingoa ko Mahu. Pea faʻu ai ʻe Nīfai ʻa e vaka ko ia ke nau folau ai ki he fonua ko ia ʻo e talaʻofa. ʻA ia ko e mape ko ē naʻa ke meʻa mai ki ai, ko e anga ia e tuʻu ʻa e feituʻu ko eni ʻi he ʻaho ni. Te u hanga leva ʻo ʻoatu ha mape ʻe taha, ke ne hanga ʻo tala mai ai ʻa e fononga ko ia naʻe fai ko ia ʻe Līhai pea mo hono fāmili. ʻA ia kapau te ke vakai ki he mape ko eni, ko e feituʻu tatau pē ia mo e mape ko ia naʻa ku ʻuluaki fakahā atu ʻanenai. Ko hona kehekehe pē, ʻoku hanga ʻe he kau tangata sikola ʻo feinga ke mapeʻi ʻa e anga ko ia e fononga naʻe fai ko ia ʻe Līhai pea mo hono kiʻi fāmili. ʻOku ou tui ʻoku tokoni ʻa e ongo mape ko eni ʻe ua ke tohoakiʻi mai ʻetau fakakaukau ki he fononga ko ē naʻe fai. Pehē tokua ʻi he fakamatala ko ia ʻa e Tohi ʻa Molomona, tautautefito ki he fakamatala ʻa ʻAlamā, naʻe feʻunga mo e taʻu ʻe valu ʻenau fononga ko ia mei Selusalema ki he feituʻu ko ia naʻe ʻiloa ko Mahu, ke teuteu ai pea faʻu ai ha vaka ke nau folau ai ki he fonua ʻo e talaʻofa. Kapau te tau fononga ʻi he foʻi fonongaʻanga ko eni ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke taʻu ia ʻe valu hono lōloa ʻona. Ko e fehuʻi leva naʻe ʻekeʻi ʻi he Tohi ʻa Molomona, ko e hā leva hono ʻuhinga naʻe lōloa pehē ai ʻenau fononga? Te tau talanoa foki ʻi he ʻaho ni ʻo fekauʻaki mo ha meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ange kia Līhai, ke hoko ia ko e taki fononga, ke hoko ia ko e fai fakahinohino ki he feituʻu ko ia ʻoku totonu ke nau fononga ai. Pea pehē leva ʻe ʻAlamā ia, ko e ʻuhinga naʻe fuoloa pehē ai, ko hono ʻuhinga ko ʻenau taʻetui, ko ʻenau taʻetokanga ki he ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻOtua. He naʻe ngāue tokua ʻa e kāpasa ko eni, pe ko e Liahona ko eni, ke talaange ʻa e feituʻu ʻo ʻenau fononga, pe ke fai ki ai ʻenau fononga, ʻo makatuʻunga ʻi heʻenau tauhi e ngaahi fekau pea mo ʻenau tui ko ia ki he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia naʻe fuoloa pehē ai ʻa e fononga ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻoku fokotuʻu mai ʻe heʻetau laukonga ko ia ʻi he uike ni, ke ne hanga ʻo tokoniʻi koe pea mo au, pea ta hanga fakahoa ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻe hoko ki he fāmili ko eni, mo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi heʻeta moʻui fakaʻaho ʻi he ʻaho ni. Pea lava ai ke ta fakaʻaongaʻi ʻa e ngaahi founga ko ē naʻe fakaʻaongaʻi ʻe Līhai pea mo hono fāmili. Ko e fakakaukau ʻuluaki te tau lave ki ai ʻi he pongipongi ni ʻoku pehē, ʻoku hanga ʻe he Fakamoʻui ʻo tokoniʻi au ʻi he taimi ko ia ʻoku ou fehangahangai ai pea mo e ngaahi ʻahiʻahi, mo e ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi pole tau ko ia ʻo e moʻui fakamatelie ko eni ʻoku ta fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻomai leva ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni ʻe tolu ke ne hanga ʻo tākiekina ʻetau fakakaukau ʻi heʻetau ako ko ia mo ʻetau lau e ngaahi potufolofola te tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni, ke lava ke fakahoa ʻa e folofola kia koe pea mo au. Ko e fehuʻi ʻuluaki leva, ko e hā koā e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fepaki mo ia ʻi he moʻui ko eni? Fehuʻi hono ua, ko e hā e meʻa ʻoku ou fai ʻe au, au ko ē ʻoku hoko ki ai ʻa e faingataʻa, ke tokoniʻi au ke lava ke u hanga ʻo maʻu pea ʻiloʻi ha tali pe ko ha ngaahi solovaʻanga ʻo e ngaahi palopalema ko ia ʻoku ou fehangahangai fakaʻaho mo ia. Pea ko e fehuʻi fakaʻosi leva, ko e hā e faʻahinga tokoni ʻe lava ʻe he ʻEiki ke ne fai maʻaku ʻi heʻeku fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa pea mo e ngaahi ʻahiʻahi ko eni? Naʻe ʻi ai e lea naʻe fai ʻe ʻEletā Kuki. Ko e lea ko eni ʻoku pehē, ke ke hoko ko ha tokotaha fakamelino ʻi hoʻo fepaki ko ia pea mo e ngaahi ʻahiʻahi. Ko e ngaahi faingataʻa ko ia ʻo e moʻui ko eni, ʻoku lava ke hoko ia kiate kitautolu ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi tuʻunga kehekehe. Hangē ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻa ia te ta fehangahangai kitaua pea mo ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku ta maʻu ai pe hoko ai e ngaahi faingataʻa ko ia kia koe pea mo au, ko e fili pē ia naʻa ta fai ʻe kitaua. Ko e meʻa pē ia naʻa ta hanga ʻo holiʻi. Ko e meʻa pē ia naʻa ta koleʻi. Ko e meʻa pē ia naʻa ta fakaʻamu taua ke hoko pe naʻa ta ʻiloʻi ʻe hoko pe ʻikai, makatuʻunga ʻi he fili ko ia ʻoku ta fai. Hangē ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi mahamahaki fakatuʻasino ʻoku ta fepaki mo ia ʻi he tuʻunga hono ua pe ko e tuʻunga fakamatelie ko eni, naʻe makatuʻunga pē ia ʻi heʻeta holi mo ʻeta fili ke ta maʻu e ngaahi meʻatokoni ko ia, ʻa ia ʻoku ne hanga fakatupunga ʻa e ngaahi mahamahaki fakatuʻasino ko ia. Hangē ko eni kapau te tau talanoa ki he mahaki ko ia ko e diabetes, pe ko e suka. ʻOku makatuʻunga ʻa e mahamahaki ia ko eni ʻi he ngaahi meʻakai ko ia ʻoku tau maʻu meʻatokoni pea mei ai. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻiate kitautolu ʻoku tau ʻiloʻi pē tautolu ʻa e kovi ʻo e ngaahi meʻa ko eni, ka tau fili pē tautolu ia ke tau fai pē tautolu ʻa e meʻa ko ia. Ko e faingataʻa hono ua ʻoku tau fepaki mo ia ʻi he moʻui ko eni ia, ko e fili ia ʻa ha niʻihi kehe. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e puleʻanga ʻoku tau nofo ai. Pe ko e tuʻutuʻuni ia ʻo ha taha, pe ko ha taki, pe ko ha matakali, pe ko e hā ʻa e faʻahinga tuʻutuʻuni ko ia, ka naʻe fai ia ʻe he niʻihi kehe. Pea makatuʻunga ʻi he meʻa ko ia ʻoku nau tuʻutuʻuni ke fai, ʻo tau faingataʻaʻia ai kitautolu. Pe ko e fili ia ʻa ha taha kehe. Kapau te u hanga ʻo ʻomai ki he fāmili ko ia ʻoʻoku. ʻOku ʻi ai ʻeku ngaahi fanga mokopuna ʻe toko valu. Ko e mokopuna lahi taha, taʻu 17. Pea ʻohovale pē lolotonga pē ko ē ʻene ʻalu ki he high school, ki he ako, Kuo ne fili ʻe ia ia pea ne fakakaukau ʻe ia ia, heʻikai ke toe ʻalu ia ki he ako. ʻA ia ko e fili ia kuo ne fai. Ko e meʻa leva eni ʻoku hoko ki he fāmili. Te u sio ki he faʻē ko ia ʻa e mokopuna ko eni, ʻoku fekuki mo e ngaahi faingataʻa, mo e loto mamahi, ko e ʻuhinga, ko e fili naʻe fai ʻe he tamasiʻi ko eni. He ko hono ʻuhinga foki ʻoku lava ke fai atu ʻa e sio ki he kahaʻu. Ko e ngāue ko ē ʻoku ʻamanaki ke ʻalu ʻo kole ngāue ki ai, ʻo hangē ko ia ʻoku mou meaʻi he ʻaho ni. ʻOku fiemaʻu ke ʻosi ʻa e high school ia, pe ko e ʻi ai ha GED ʻa e tamasiʻi. Kae toki lava ke hanga he ngaahi kautaha ʻo hire pe ʻomai ke ngāue kiate kinautolu. ʻA ia ko e anga ko ē ʻo e fakasiosio ki he kahaʻu mo e tuʻunga fakaako ʻoku ʻi ai ʻa e mokopuna ko eni ʻi he ʻaho ni, ʻoku fakaʻofa ʻa e anga ko ia ʻo e sio ki he kahaʻu. ʻA ia ʻoku fai leva he mokopuna ko eni ʻa ʻene fili, ka ʻoku faingataʻaʻia, ʻoku loto mamahi ʻa e faʻē mo e toenga ko ia ʻo e fāmili. Lava ke tau sio ki he ngaahi puleʻanga. Hangē ʻoku tau sio ki he tau ko ia ʻoku fai ʻi he vahaʻa ʻo ʻIsileli ko ia mo Kasa ko ia ʻi he taimi ni. Fai ʻe he kau taki ko ia puleʻanga Kasa ʻa e meʻa ko ia ki he puleʻanga ʻIsileli. Pea fakahoko leva he puleʻanga ʻIsileli ʻa e ngaahi meʻa ʻoku nau fai ko ia ʻoku lolotonga fai ʻi he ʻaho ni. ʻO faingataʻaʻia, ʻo mamahiʻia, lavea, pea mole ʻa e moʻui ʻa e tokolahi. Ko e ʻuhinga ko e fili ia, pe ko ha tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe ha niʻihi kehe, ʻo ʻikai ke ʻi ai haʻata lau mo haʻata fakamatala ʻa taua ki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he moʻui, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ke lava ʻe koe ia pea mo au ʻo puleʻi. Hangē ko e ngaahi meʻa fakanatula, tau sio ki he vela ko ia naʻe hoko ʻi Maui. Ko ha meʻa ia naʻe hoko fakanatula, ʻikai ke tau hanga ʻo puleʻi. Kae hanga ʻe he meʻa ko eni ʻo uesia ʻa e moʻui ʻa e tokolahi. Ko e ngaahi meʻa fakanatula ko eni, taimi ʻe niʻihi, tau ako ko ē mei he Fuakava Foʻou. Ko e ngaahi kikite ia naʻe fai ʻe he kau palōfita, ʻo fekauʻaki mo e fakaʻilonga ko ia ʻo taimi, ki hono teuaki ko ia ʻo e hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki. Pea hoko leva ʻa e ngaahi meʻa fakanatula ko eni, ko e fakamanatu kia koe pea mo au, ʻoku ne tuʻu ʻi he matapā. Ko e ʻuhinga ke fakaleleiʻi, pea fai ha liliu ʻi heʻeta moʻui. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko ʻi he moʻui ko eni, ʻo makatuʻunga ai ʻa ʻeta faingataʻaʻia ʻi he taimi lahi. Pea te tau lau leva ha ngaahi potu folofola. Pea mei he tohi ko ia ʻa ʻUluaki Nīfai. Pea te tau filifili pē ngaahi potu folofola ko eni. Pea tau hanga ʻo ʻanalaisoʻi. Pea tau hanga ʻo vakaiʻi ʻa e ngaahi potu folofola ko eni ʻi he ngaahi foʻi fehuʻi ko ia ʻe tolu naʻe fokotuʻu mai ʻe he laukonga ʻi he uike ni. ʻUluaki, ko e hā e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fepaki mo ia ʻi he moʻui ko eni? Ko hono ua, ko e hā e meʻa ʻoku ke fai ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku fai? Pea ko hono tolu, ko e hā e faʻahinga tokoni ʻoku lava ʻe he ʻEiki ke ne ʻomai kia koe pea mo au, makatuʻunga ʻi heʻeta tui, mo ʻeta falala, pea mo ʻeta kole ko ia kiate ia. ʻA ia te u lau atu pē mei heʻeku telefoni ʻa e ngaahi potu folofola ko eni ke tau sio ki ai. ʻI he tohi ʻUluaki Nīfai, vahe ko ia hono 16, veesi 17 ki he 32, te tau sio ki ai. ʻIkai ke u ʻilo pe te tau lau kotoa ka te tau sio ki he ngaahi veesi ko eni. Veesi hono 17 ʻoku pehē ai: Pea hili ʻemau fononga ʻi he ngaahi ʻaho lahi, naʻa mau fokotuʻu homau ngaahi fale fehikitaki ʻo fuofuoloasiʻi, koeʻuhi ke mau toe lava ʻo mālōlō, mo maʻu ha meʻakai maʻa homau ngaahi fāmili. Tau talanoa foki eni ki heʻenau fononga mai, ko ʻenau fāifeinga mai eni ki he matātahi, ke faʻu ha vaka ke nau folau ai ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ʻoku hela foki e fāmili, ʻoku lea mo e ngaahi feituʻu kuo fili pea tuʻutuʻuni ʻe Līhai ke nau mālōlō ai. ʻUluaki ke nau mālōlō, nau hela he fononga, mo feingaʻi ha meʻatokoni ke nau maʻu. Pea hoko atu e lau ko ia e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē, ko au Nīfai, ʻi heʻeku ʻalu atu ke tāmateʻi ha meʻa ke kai, vakai, naʻa ku motuhi ʻeku kaufana, ʻa ia kuo ngaohi ʻaki ʻa e ukamea lelei. Lolotonga ko e mālōlō ʻa e fāmili, kuo ʻalu leva ʻa Nīfai mo hono fanga tokoua mo e niʻihi ko ia naʻe kau ʻi he fononga ko eni, ke feingaʻi mai ha kiki ke kai e fāmili. Pehē leva ʻe Nīfai ʻi heʻene talanoa ko eni. Lolotonga ko ē ʻenau feinga ko ē ke maʻu ko ia ha kiki, kuo motu ʻa e kaufana ko ia, pe ko e ngahau ko ia ʻa Nīfai. Ko e fehuʻi leva, ko e hā leva ʻa e palopalema naʻe hoko? Ko e palopalema eni ʻoku tau talanoa ki ai. Motu ʻa e ngahau ko ia ʻa Nīfai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea hili ʻeku motuhi ʻeku kaufana, vakai, naʻe ʻita ʻa hoku ngaahi tokoua kiate au, koeʻuhi ko e mole ʻo ʻeku kaufana, he naʻe ʻikai te mau maʻu ha meʻakai. Meʻa naʻe hoko, motu ko e kaufana. Ko e ngaahi faingataʻaʻia leva eni ʻoku fepaki pea mo e fāmili ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ke maʻu meʻatokoni mei ai ʻa e fāmili. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻa mau foki atu taʻe ha meʻakai ki homau ngaahi fāmili. Pea ko e meʻa ʻi heʻenau ongosia lahi mei heʻenau fononga, naʻa nau mamahi lahi koeʻuhi ko e ʻikai hanau meʻakai. Tau ʻosi ʻilo pē ʻe tautolu taimi ko ē ʻoku tau foki mai mei he ngāue, tau helaʻia. Pea tau aʻu mai ko ē ki ʻapi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻakai ia. Ko hono ʻuhinga mahalo naʻe moʻua e faʻē ia, tautautefito kapau ʻoku ʻi ai ha fānau iiki ʻi ʻapi, ʻi hono tokangaʻi ko ia ʻo e longaʻi fānau, pe naʻe ʻi ai ha meʻa kehe naʻe femoʻuekina ki ai e faʻē, pe ko e uaifi. Pea tau tau mai ko ē ki ʻapi ko ē mei he ngāue, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻatokoni ia. Ko e hā leva e meʻa ko ia ʻoku hoko? ʻO hangē ko e talanoa ko eni ʻoku tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Manatuʻi ko e fāmili ʻo Līhai, ʻikai ke toe kehekehe ia mei hotau ngaahi fāmili mo e meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia. Kapau he ʻikai ke tau tokanga ʻa e tangataʻeiki ʻi heʻene foki mai, ʻe ʻi ai e ngaahi lea, ʻe ʻi ai e ngaahi tōʻonga te ne hanga fakahoko, ʻe hoko ai ha loto mamahi, pe ko ha maumau ʻi he nofo ko ia ʻa e fāmili. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ko ē ki he fāmili ko eni ʻo Līhai. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻe kamata ke fuʻu lāunga lahi ʻa Leimana mo Lemiuela mo e foha ʻo ʻIsimeli. Ko e ongo tama foki eni ʻoku na taki ko ē he lāunga. Ko e meʻa pē ʻoku fai he ongo tama ia ko eni, kapau pē he ʻikai ke lelei ʻa e anga ko ia ʻo e moʻui, mo e meʻa ko ē ʻoku hoko fakaʻaho, ko e meʻa pē ʻoku haʻu ki he ongo tama ia ko eni, ko e lāunga. ʻIkai pē ke na hanga naua ʻo fakakaukauʻi ke na hanga ʻo fai ha ngāue, pe fai ha faʻahinga meʻa ke ne hanga ʻo solovaʻaki ʻa e palopalema ko ē ʻoku na fehangahangai mo ia. ʻOku ʻi ai foki ʻa e talanoa mālie fekauʻaki pea mo e meʻa ʻoku ui ko e semometa. Pe ko ʻene hanga ʻe ia ʻo fua ʻa e momoko mo e māfana ko ia ʻo e ʻea ʻo tuʻa. Pea ko e kiʻi meʻangāue ko eni, pe ko e kiʻi semometa ko eni, ʻoku faʻa fokotuʻu ia ʻi tuʻa ʻi he ngaahi ʻapi. Pea ko e taimi ko ē ʻoku vela ai ko ia ʻa e ʻea, te lava leva ke te sio ki he semometa ko eni, ʻoku ne tala mai ʻa e tikili ko ia ʻo e momoko pe ko e māfana. Ko e ngāue pē ena ʻoku fai. ʻOku toki ngāue pē ia, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he ʻātakai. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e meʻa ia ʻi he ngaahi ʻapi. Tautefito ʻi he ngaahi ʻapi nofoʻanga, ʻoku ui ko e thermostat. ʻA ia ko e thermostat ia ko ia, ʻoku ne hanga ʻe ia ia ʻo puleʻi ʻa e māfana ko ia ʻo e hita ko ia ʻo e fale, pe ko e mokomoko ko ia ʻo e ʻea konitisini ko ia ʻo e fale, ʻi he taimi ko ia ʻoku ʻafu ai pe vela ai. ʻA ia ʻoku hanga leva ʻe he thermostat ia, ʻo ne hanga ʻe ia ʻo puleʻi ʻa e ongo foʻi meʻa ʻe ua ko eni. ʻOku ʻikai ke hangē ia ko e thermometer, ke hanga ʻe he ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko ʻi he ʻātakai ʻo puleʻi. ʻOku ʻi ai leva mo e lea naʻe fai ʻe he tangata ko ia ko Elder Bednar. ʻO ne pehē kia koe pea mo au. ʻO ne ngāueʻaki e foʻi lea fakapapālangi ko ia ko e agent. ʻA ia ko e agent, hangē ko eni, kapau te u loto ke fakatau haku ʻapi, haku fale. ʻOku ʻi ai e kau tangata ʻoku nau ui ko e kau agent fakatau ʻapi. Ko nautolu ʻoku nau mataotao ko ē mo ʻiloʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ē ke tokoniʻi ʻaki au. Ka ko e talanoa ko ē naʻe fai ʻe Bednar ia, ke u ako au ke u lava pē ʻe au ke u fai ha fili, pe te u fai ha meʻa, ke ne lava tokoniʻi au ʻi he ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku ou fetaulaki mo ia. Kae ʻoua naʻa ku nofonofo pē ʻo hangē ko Leimana mo Lemiuela, pea hangē ko e thermometer ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ke hoko au ia ko e object. Ko e lau ia ko ē ʻa Bednar ʻi he fakapilitānia. Ke hoko pē au ko ha meʻa, ʻoku haʻu pē tama ko ia ʻo tala mai e meʻa ke u fai, haʻu pē meʻa ko ē, tala mai ke ʻai e meʻa ko ē, pea u ʻalu ai pē au ia ai. Ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi talanoa ko eni, ʻoku tau sio ko eni ki he lāunga ko ia naʻe fai ʻe Leimana ko ia mo Lemiuela. Pea hoko atu e fakamatala ko ē ʻa e veesi. Toe kau mai mo e ngaahi foha ko ia ʻo ʻIsimeli. Koeʻuhi ko ʻenau ngaahi mamahi mo e ngaahi faingataʻaʻia ʻi he feituʻu maomaonganoa. Kae ʻumaʻā foki ʻa e kamata heʻeku tamai ke lāunga ki he ʻEiki, ko hono ʻOtua. ʻIo, pea naʻa nau fuʻu loto mamahi kotoa pē, ʻio, ʻo aʻu ki heʻenau lāunga ki he ʻEiki. Kau heni ʻi he foʻi lisi ko ia pe ko e kulupu ʻo e kau lāunga, kuo kau mai ʻa Līhai ia ki ai. Kapau te u fakakaukau ki he lāunga ko ia ʻa Līhai, ʻoku ou tui ʻe ʻi ai e taimi lahi te tau hanga ʻo fakamaauʻi ʻa e tangataʻeiki ko eni. Ka kapau ʻe ʻave ʻetau manatu ki he taimi ko ē naʻe fekauʻi ai ʻe Līhai ʻene fānau ke nau ʻalu ko ia ke ʻomai ʻa e lauʻi peleti koula, ʻa e lauʻi peleti palasa, kātaki, meia Lēpani. Naʻe lāunga tokua ʻa e faʻē. He ko e ongo fakafaʻē ia. Koeʻuhi ʻoku taʻemahino ʻa e fononga ʻa ʻene fānau. Pe te nau toe hao moʻui mai, pe ʻikai. ʻOku fakanatula ʻa e faʻahinga ongo pehē ia. ʻI heʻeku sio ko ē ki he lāunga naʻe fai ʻe Līhai. ʻI heʻeku fakakaukauʻi e lāunga ko eni, koeʻuhi ko e tamai ia. Ko hono fatongia ke hoko ia ko e tauhi. Ko ia ʻoku ne fatongiaʻaki hono ʻomai ha meʻakai, hono ʻomai ha fale fehikitaki, ke hao ai hono fāmili. Pea kuo aʻu ki he tuʻunga ʻo ʻene moʻui, hangehangē ʻoku ʻikai ke ne toe lava ke fakahoko ʻa e ngafa mo e fatongia ko eni. Ngalingali ko e meʻa ia naʻe lāunga ai ʻa e tokotaha ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē ko au Nīfai, naʻa ku mamahi fakataha mo hoku ngaahi tokoua, koeʻuhi ko e mole ʻo ʻeku kaufana, mo e mole ʻa e mālohi ʻo ʻenau kaufana. Motu foki e ngahau ia ko eni ʻa Nīfai. Ko e fehuʻi leva, ko e hā koā e meʻa naʻe hoko ki he ngahau ia ʻa Leimana, Lemiuela, mo e toenga ko ia ʻo e niʻihi naʻa nau fononga ke kumi ʻa e meʻatokoni ki he fāmili? Pehē fakamatala ko ia veesi ko eni naʻa tau lau, naʻe mole hono mālohi. ʻIkai ke toe lava ia ke ngāueʻaki. Fuʻu siʻi mai foʻi ngahau ia ʻoku ʻikai ke mālohi feʻunga ia ke tuku atu ke lava ke maʻu ha meʻatokoni maʻa e fāmili. Pea hoko atu e lau ko ia veesi. Naʻe fakaʻau ke fuʻu faingataʻa lahi ʻaupito, ʻio, ʻo aʻu ki he ʻikai te mau lava ʻo maʻu ha meʻakai. He ʻikai ke u toe lau atu ʻa e veesi 22, ka te u hoko atu ki he veesi 23. Pea naʻe hoko ʻo pehē ko au Nīfai, naʻa ku ngaohi ʻaki ʻa e ʻakau ha kaufana mo ha ngahau ʻaki ha vaʻakau hangatonu. Tau sio leva ki he palopalema naʻe hoko. Fehuʻi hono ua, ko e hā leva e meʻa naʻe fai ʻe Nīfai? Ko e meʻa naʻa ne fai, ko ʻene ʻalu ʻo toe ngaohi ha ngahau ʻe taha. ʻOsi motu ʻe ia. Ngaohi ha kaufana ʻe taha. Ngaohi mo ha ngaahi ngahau kehe. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia naʻa ku toʻo ha kaufana mo ha ngahau mo ha makatā mo ha ngaahi foʻi maka. Pea u pehē ange ki heʻeku tamai, ko e fē ha potu ke u ʻalu ki ai ke maʻu ha meʻakai? ʻIloʻi ʻe Nīfai ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku totonu ke ne fai ke solova ʻaki ʻa e palopalema ko ia ʻoku fehangahangai mo ia. Ko e meʻa ke fai, ko hono toe ngaohi ha kaufana ʻe taha. Hili ko ia, ʻikai ke ʻiloʻi ʻe Nīfai ia ʻa e feituʻu ko ia ʻoku totonu ko ē ke ʻalu ki ai ke maʻu mai ha meʻakai ki he fāmili. Ka naʻa ne ʻiloʻi ʻe ia ʻa e tama ʻe taha. Naʻa ne ʻiloʻi ʻe ia ʻa ʻene tamai ko e palōfita ia. Ko ia ia naʻe ʻoange ki ai ʻa e foʻi Liahona, ʻa e kāpasa, ʻa e meʻa fai fakahinohino. ʻAlu atu leva ʻa Nīfai ʻo ʻeke ange ki heʻene tamai kia Līhai, ko fē ia ʻa e feituʻu ʻoku totonu ke u ʻalu ki ai? Tau sio leva ki he tōʻonga moʻui ko ia ʻa Nīfai. Lāunga foki e tangataʻeiki, kapau te tau hanga ʻo ʻomai ia ki heʻetau nofo ko ia ʻi he ʻaho ni. Kapau ʻoku ʻi ai e ngaahi uooti ʻoku tau kau ai, ʻoku fai ʻe he pīsope ha meʻa ʻoku ʻikai ke hā matamata lelei, pe hā totonu kia koe pea mo au, pea ta hanga fakaangaʻi, pea ta hanga fakamāuʻi. ʻIkai ke ta maʻu faingamālie ke ta ō lea ki ai, ka ta fai ʻe taua e meʻa ko eni ʻi tuʻa. Pea aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻikai ke ta fie fanongo ki ai, ʻoku ʻikai ke ta toe fie maʻu ʻe taua ʻene ngaahi fakahinohino, pe te ta kumi ki heʻene ngaahi fakahinohino, Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ta vakai mo sio ko ia ki ai. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa Nīfai ia. Naʻa ne ʻiloʻi ʻe ia ʻa e tokotaha ko ia totonu ke fai ki ai ʻa e foʻi fehuʻi ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Ko fē ia ko ā e feituʻu te u ʻalu ki ai? Hoko atu e lau ko ē e veesi. Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻa ne fehuʻi, Līhai eni, ki he ʻEiki, he kuo nau fakavaivaiʻi ʻakinautolu koeʻuhi ko ʻeku ngaahi lea. He naʻa ku lea ʻaki ha ngaahi meʻa lahi kiate kinautolu ʻi he ivi ʻo hoku laumālie. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe ongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki ki heʻeku tamai. Pea naʻe valokiʻi lahi ia, koeʻuhi ko ʻene lāunga ki he ʻEiki, ko ia naʻa ne fakavaivaiʻi ia ʻi he fuʻu loto mamahi lahi. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe ongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki ʻo folofola mai kiate ia ʻo pehē, Vakai ki he meʻa fuopotopoto, pe ko e Liahona, pea vakai ki he ngaahi meʻa kuo tohi ʻi ai. Ko e Liahona ko eni, ko ʻene ngāue naʻe ua. ʻI ai mo e hui ai, ʻoku ne hanga ʻo tuhuʻi, hangē pē ha kāpasa, ʻa e feituʻu ko ē ke fai ai ʻenau fononga. Pea toe lava ke ʻasi mai ʻi he Liahona ia ʻa e ngaahi lea, mo e ngaahi folofola, mo e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ē e veesi. ʻIkai ke u toe lau e veesi ko ia ʻa hono 27, ka te u lau e veesi 28. Pea naʻe hoko ʻo pehē ko au Nīfai, naʻa ku vakai ki he ongo hui ʻa ia naʻe ʻi he meʻa fuopotopoto, naʻa na ngāue ʻo fakatatau ki he tui mo e faivelenga mo e talangofua kuo mau fai. Tā naʻe ngāue ʻa e kāpasa, pe ko e meʻa taki fononga ko eni, pe ko e Liahona ko eni ia, ʻo fakatatau ki he ngaahi meʻa naʻe lave ki ai. Ko e tui, ko e faivelenga, mo ʻenau talangofua. Ko e ngaahi meʻa ia ʻe tolu kuo pau ke nau ngāue fakataha, kae toki lava ke ngāue ʻa e hui ko eni, pe ko e kāpasa ko eni. Ko e meʻa foki naʻe foaki mai ʻe he ʻEiki ke fakahoko ʻaki ʻene tokoni ki he fāmili ko eni. Fēfē leva e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ta fetaulaki mo ia ʻi he ʻaho ni? Ko e hā e faʻahinga tokoni ʻe fai ʻe he ʻEiki kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? Te ne lava ke tokoniʻi kitaua kapau te ta fakaʻaongaʻi ʻa e foʻi meʻa ʻe tolu ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Nīfai. Ko e tui, ko e ʻosikiavelenga, pea mo e talangofua. Talangofua ki heʻene ngaahi fekau, talangofua ki he leʻo ʻo e kau palōfita moʻui. Ko e ngaahi meʻa ia ʻe tolu ʻa ē naʻe fakahoko ko ia ʻe he fāmili ko eni, ʻo makatuʻunga ai ʻa e hanga ʻe he ʻEiki ʻo ngaohi e kāpasa ko eni, ke ne talaange ʻa e feituʻu ke nau fononga ai, ʻa e feituʻu ʻe maʻu mei ai e meʻatokoni. Ko e meʻa tatau pē ia te tau fai ʻi he ʻaho ni, ke tau maʻu ai ʻa e tokoni ko ia ʻa e ʻEiki. Hangē ko ia ko e fehuʻi hono tolu. Ko e hā e faʻahinga tokoni ʻa e ʻEiki te ne fai kia koe pea mo au ʻi hota ngaahi faingataʻaʻia? Pehē ʻe Nīfai ia heni, ʻoku tuʻu tatali mai ʻa e ʻEiki ia. Ka ko e founga ko ē ke ta hanga ai ʻo ala atu, pea ta hanga fakaava ko ia e matapā ʻo e langi ke maʻu e tokoni ʻa e ʻEiki ʻoku talanoa ki ai ʻa Nīfai. Ko ʻeta tui mo ʻeta falala ki ai. Pea ta ʻosikiavelenga ʻi hono fai ʻa e lelei taha ko ia ʻoku ta lava ke fai, ke solova ʻaki ʻeta ngaahi palopalema. Pea toki tala mai leva ʻe Nīfai fakaʻosi ke tau talangofua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Heʻikai ke u toe lau atu ʻa e veesi ko eni 29, te u lau atu e 30. Pea naʻe hoko ʻo pehē ko au Nīfai naʻa ku ʻalu hake ki he tumutumu ʻo e moʻunga, ʻo hangē ko e ngaahi fakahinohino ʻa ia kuo fakahā mai ʻi he meʻa fuopotopoto. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻa ku tāmateʻi ha fanga manu kaivao, ko ia naʻa ku maʻu ai ha meʻakai maʻa homou ngaahi fāmili. Tau sio foki ki he tefitoʻi fakakaukau ko ia pe ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ʻoku tau talanoa ki ai. ʻA ia ʻoku pehē, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki pe te ne lava lelei ke tokoniʻi koe pea mo au ʻi hota ngaahi faingataʻaʻia. Pea tau ako leva ʻi he ngaahi veesi ko eni kuo tau lau, ʻa e founga ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Līhai mo Nīfai mo honau kiʻi fāmili ʻi he taimi naʻa nau fepaki ai mo e faingataʻa ko ia ʻo ʻikai ke maʻu ha meʻatokoni makatuʻunga ʻi he maumau ko ia, pe ko e motu ko ia, ʻa e kaufana ko ia ʻa Nīfai. Pe naʻe loto ia ke motu pe ʻikai. Ka ko e palopalema naʻe motu. Naʻe leva ngaahi nunuʻa, mo e ngaahi faingataʻa naʻe fepaki mo e fāmili, koeʻuhi ko e motu ko ia e kaufana. Ko e fehuʻi leva hono hoko naʻa tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Ko e hā leva meʻa ʻoku totonu ke u fai? Te u foʻi lotu ʻataʻatā pē ʻo kole. Te u takatakai holo pē hangē pē ko Leimana mo Lemiuela, ʻo sio ki he anga tuʻu ʻa e ʻea ki he kahaʻu ko e hā e meʻa ʻe hoko. Naʻe ʻikai ke pehē ʻa Nīfai ia. Ko e meʻa naʻa ne fai, ko ʻene ʻalu ʻo toe feinga ke ngaohi ha kaufana kehe. Pea hili ko ia, ʻene ʻosi ko ē ʻene maʻu ʻa e meʻa ko ē teuteu ke ngāueʻaki, ke kumi ʻaki e meʻatokoni, ko e meʻa hono tolu, ko hono fehuʻi ki he ʻEiki, ʻo fakafou ʻi he palōfita, pe ko e tamai, ko fē ia ʻa e feituʻu ʻoku totonu ko ia ke fai ki ai ʻa e fononga, ke lava ke maʻu ha meʻatokoni ki he fāmili. Ko e meʻa ia ko ē naʻe fai. Ko e hā leva meʻa naʻe hoko ko ia ʻi he talanoa ko ia tau sio ki ai he ʻaho ni? Naʻe fekauʻi ʻe he kāpasa ko eni, pe fekauʻi ʻe he ʻEiki, ke ʻalu ki he moʻunga ʻo maʻu mei ai ʻa e meʻatokoni ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Te tau toe lau pē mo ha potufolofola, pea ʻoku ou tui mahalo ko e potufolofola fakaʻosi pē ia te tau lau ʻo fekauʻaki pea mo e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea tau hoko atu ki ha ngaahi potufolofola kehe. ʻI he 1 Nīfai pē vahe 16, veesi 34 ki he 39, te u loto pē ke tau lau pē mei ai. Veesi 34 ʻoku pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe mate ʻa ʻIsimeli, pea naʻe tanu ʻi he potu naʻe ui ko Neihomi. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe tangi lahi ʻaupito ʻa e ngaahi ʻofefine ʻo ʻIsimeli, koeʻuhi ko e mate ʻenau tamai, pea koeʻuhi ko honau ngaahi faingataʻaʻia ʻi he feituʻu maomaonganoa. Pea nau lāunga ki heʻeku tamai koeʻuhi ko ʻene ʻomi ʻa kinautolu mei he fonua ko Selusalema, ʻo nau pehē: Kuo siʻi mate ʻemau tamai, ʻio, pea kuo mau feheheʻaki holo ʻi he feituʻu maomaonganoa. Pea kuo mau kātakiʻi ʻa e ngaahi faingataʻaʻia lahi, mo e fiekaia, mo e fieinua, mo e ongosia. Pea hili ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ni kotoa pē, kuo pau ke mau mate ʻi he feituʻu maomaonganoa ʻi he fiekaia. Pea naʻe pehē ʻa ʻenau lāunga ki heʻemau tamai, pea kiate au foki, pea nau loto ke nau toe foki ki Selusalema. Pea naʻe pehē ʻe Leimana kia Lemiuela, kae ʻumaʻā foki e ngaahi foha ʻo ʻIsimeli, Vakai, tau tāmateʻi ʻa ʻema tamai, kae ʻumaʻā foki homa tokoua, ko Nīfai, ʻa ia kuo ne fokotuʻu ia ko e pule mo e faiako kia kitaua ko hono ongo taʻokete. Pea ko eni ʻoku ne pehē kuo folofola mai ʻa e ʻEiki kiate ia, kuo tauhi foki ʻe he kau ʻāngelo, kae vakai, kuo tau ʻiloʻi ʻoku ne loi kiate kitautolu. Pea ʻikai ke u tala atu ka u ʻalu atu ki he veesi ko ē hono hoko. Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻe kau mo kimaua ʻa e ʻEiki, ʻio, naʻe ongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki ʻo folofola ʻaki ha ngaahi folofola lahi kiate kinautolu, ʻo valokiʻi lahi ʻa kinautolu, pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Tau sio ʻi he konga ko eni ʻo e talanoa, aʻu ki ha tuʻunga kuo mate pe mālōlō e tamai ko ia ʻa ʻIsimeli. Pea lāunga leva. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe hoko ko e mate. Ko e mole ʻa e moʻui, ko e māvae. Ko e meʻa leva naʻe hoko, lāunga e ngaahi ʻofefine. ʻI he taimi ko ia ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻa ko ē kia koe pea mo au fakaʻaho, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua te tau fai ki ai. ʻUluaki, ko ʻetau hanu mo ʻetau lāunga, pe ko ʻetau hanga ʻo fakakaukauʻi, pea ngāueʻi, pea feingaʻi ha meʻa ke ne hanga ʻo fakasiʻisiʻi ʻa e faingataʻaʻia ko ia, pe ke ne hanga ʻo toʻo atu ʻa e faingataʻaʻia ko ia, pea meia koe, pea mo au. ʻI he lea ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai naʻe fai ko ē ʻe ʻEletā Koki. ʻI he taimi ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻa kiate kitautolu, ko e hā e founga ʻoku tau ngāueʻaki ʻi he taimi ko ē ʻoku hoko mai ai? Naʻa ne pehē foki ke tau hoko ko e kau fakamelino ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e taimi faingataʻa taha ʻo e fakahoko ʻa e fakakaukau ko e fakamelino, ʻi he taimi ko ia ʻoku hoko mai ha faingataʻa kia koe pea mo au, naʻe ʻikai ko ʻeta fili ʻa taua, ka ko e ʻuhinga ko ha fili, pe ko ha meʻa ʻoku fai mai ʻe ha niʻihi kehe kia koe pea mo au. Hangē ko eni ko ʻetau sio ki he social media pe ko e ngaahi meʻa ʻoku tau ngāueʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni. Tau sio ki he ngāue ko ia Facebook ʻa. Taimi lahi ʻoku fai ʻe ha taha ha foʻi fakamatala. ʻO tatau ai pē pe ko e fakamatala hā, fakamatala fakapolitikale, pe fakamatala ki he anga ʻetau nofo fakasōsiale, pe ko ʻetau nofo fakasōsaieti, pe ko ʻetau nofo fakafonua, ko e talatukufakaholo, pe ko e fakamatala fakalotu, pe ko e fakamatala fakapotu, ko e hā pē fakamatala ʻoku fai. Pea hanga leva ʻe he fakamatala ko ia ʻo fakalaveaʻi hota loto. Ko e taimi leva ʻoku faingataʻa ai ke ta hoko ko ha taha ʻoku fakamelino ʻia Sīsū Kalaisi. He ko hono ʻuhinga naʻa ta nofo noa pē kitaua ia. Ka ʻoku fai ʻe he taha ko eni ha meʻa ke maumau ai hota loto. Ko e hā leva e meʻa ʻoku ta fai? ʻOku ta toe tuʻu atu ʻo ʻai ha toe foʻi fakamatala ke ne hanga fakafepakiʻi ʻa e fakamatala ko ia naʻe fai kia koe pea mo au. Pea ʻoku ta tuʻu atu ʻo ʻai ha ngaahi lea ʻo taʻefeʻunga ia mo e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, koeʻuhi ko e hulufau ʻeta loto mamahi, ko e meʻa ko ia ʻoku ta fanongo ki ai. Ko e ʻuhinga ia mo e mahuʻinga e lea naʻe fai ʻe he tangata ko eni. ʻO hangē ko e meʻa ko ē ʻoku akoʻi kitautolu ki ai ʻe he veesi ko eni. ʻI he taimi ko ē naʻe hoko ai ʻa e mate mo e māvae, pea lāunga ko ē ʻa e ngaahi ʻofefine ko eni, pea nau ala mai leva ke feingaʻi ke tāmateʻi ʻa Līhai pea mo Nīfai. Koeʻuhi tokua ʻoku nau pehē, ko e ngaahi faingataʻaʻia mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ki heʻenau moʻui, nau fepaki mo ia, koeʻuhi ko e ongo tama ko eni. Ko e motuʻa ko eni ko Līhai, ko e motuʻa fiemaʻu vīsone. Naʻe laka ange pē ke nau nofo pē ʻi Selusalema. Ka hili ko ia kapau naʻa nau nofo nautolu ʻi Selusalema, kuo pau pē ke hoko ʻa e mate ia, he ko e taha ia ʻo e ngaahi sitepu te tau hoko atu ai ki he tuʻunga ko ia ʻo e moʻui hono hoko, pau ke tau fou kotoa ʻi he mate. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he veesi ko eni. Te u lau atu mo ha veesi. Kātaki tō e telefoni. Te u lau atu mo ha veesi pea mei he vahe 17, pea ʻoku ou tui mahalo vahe 17, veesi 7 ki he 16. Pea te u lau toʻotoʻo pē ngaahi konga mei he veesi ko eni pea tau sio ki ai pe ko e hā e meʻa te tau hoko atu ko ē ki ai. Veesi hono 7 pehē: Pea naʻe hoko ʻo pehē ko au Nīfai hili ʻeku ʻi he fonua ko Mahu ʻi he ngaahi ʻaho lahi, naʻe ongo mai e leʻo ʻo e ʻEiki kiate au ʻo pehē, Tuʻu hake pea ke ʻalu atu ki he moʻunga. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻa ku tuʻu hake ʻo ʻalu hake ki he moʻunga ʻo tangi ki he ʻEiki. Ko e fekau eni naʻe ʻoange ko ē ki ai. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe folofola mai e ʻEiki kiate au ʻo pehē, Ke ke foʻu ha vaka ʻo fakatatau ki he sīpinga te u fakahā kiate koe, koeʻuhi ke u lava ʻo aʻutaki ʻa ho kakai ki he kauvai ʻe taha ʻo e ngaahi vai ni. Ko e fekau eni naʻe ʻoange ko ē ki ai. Meʻa eni fehangahangai ko ē pea mo Nīfai, talaange ʻe he ʻEiki ia ke ke ngaohi ha vaka. Pea ʻoange pē ʻe he ʻEiki e pēteni mo e sīpinga mo e mape ki hono faʻu ko ia e vaka ko ia. Ko e meʻa leva naʻe hoko kia Nīfai he veesi ko ia hono 9. Pea naʻa ku pehē ange, ʻE ʻEiki, te u ʻalu ki fē ke maʻu mei ai ha maka ʻukamea ke haka, koeʻuhi ke u lava ʻo ngaohi ʻaki ha ngaahi meʻangāue ke foʻu ʻaki e vaka, ʻo fakatatau ki he sīpinga kuo ke fakahā kiate au. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe fakahā mai ʻe he ʻEiki kiate au ʻa e potu ke u ʻalu ki ai ʻo maʻu mei ai ha maka ʻukamea ke u ngaohi ʻaki ha ngaahi meʻangāue. ʻOange ki ai e foʻi fekau, ʻilo ʻe Nīfai e foʻi meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu mei ai. Ko e meʻa ʻoku ne ʻilo ia, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia pe maʻu mei fē ʻa e ngaahi maka mo e ngaahi meʻa ko ē ke fai ʻaki ʻene ngāue. Naʻa ne fehuʻi pē kole ki he ʻEiki. Pea hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo fakahā ange ki ai ʻa e feituʻu ʻe maʻu mei ai e maka. Pea toki hanga leva ʻe Nīfai ʻo fai ʻene lelei taha ke faʻu ʻa e ngaahi meʻangāue ko eni pea teuteuʻi mo e ngaahi nāunau ko ē ke foʻu ʻaki ʻa e vaka. Pehē tokua ʻe he kau tangata sikola, naʻa nau pehē, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fai ha meʻa kia koe pea mo au te ta lava ʻe kitaua ke fai pe fakahoko ʻia kitaua pē. Ko e meʻa pē ʻoku ta fai ʻe taua ko ʻeta kole ki ai ha tokoni. Pea ne tala mai ʻe ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku tonu ke ta fai. Pea ko e meʻa leva ia ʻa koe pea mo au, ko ʻeta fekumi mo ʻeta fakatotolo, mo ʻeta feinga ke ʻiloʻi ko e hā e ngaahi meʻa te ta lava ke fai pē ʻia kitaua, ke lava ke solova ʻaki ʻa e ngaahi faingataʻaʻia ko ia ʻoku ta fepaki pea mo ia. Pea te u lau fakaʻosi leva mei he vahe 18. Kiʻi foʻi veesi pē mei he vahe 18 pea ʻoku ou tui leva ʻoku feʻunga ʻetau talanoa ko ia ki he tefitoʻi fakakaukau hono ʻuluaki. Hoko atu e veesi ʻuluaki ki he 4 ʻoku pehē ai. Ke u ʻai pē ki heʻetau saati. Pehē ai e veesi ʻuluaki. Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻa na hū ki he ʻEiki, ʻo na ō atu mo au, pea naʻa nau ngaohi e ngaahi ʻakau ʻuhinga ni kia Leimana Lemiuela, ngaahi ʻakau ʻi ha founga fakatufunga fakaʻofoʻofa. Pea naʻe fakahā mai ʻe he ʻEiki kiate au mei he taimi ki he taimi ʻa e founga ke u ngaohi ʻaki ʻa e ngaahi ʻakau ʻo e vaka. Pea ko eni ko au Nīfai, naʻe ʻikai te u ngaohi ʻa e ngaahi ʻakau ʻo hangē ko e founga kuo poto ai ʻa e tangata, pea ʻikai foki te u foʻu ʻa e vaka ʻo hangē ko e founga ʻa e tangata, ka naʻa ku ngaohi ʻo fakatatau ki he founga kuo fakahā kiate au ʻe he ʻEiki. Hanga leva ʻe Nīfai ʻo akoʻi kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e founga ʻe ua ʻoku lava ke ta fakaʻaongaʻi he taimi ʻoku ta fehangahangai ai mo e ngaahi faingataʻa ko ia ʻo e moʻui ko eni. Ta lava ke ta hanga ʻo fakaʻaongaʻi ʻa e founga ʻa e tangata, pea mo e founga ko ia ʻa e ʻEiki. Ko e founga ia ʻoku tau ngāueʻaki. Ko e taimi ʻe niʻihi, tau lava ke solova ʻetau palopalema ʻi he ngaahi founga ko ia ʻa e tangata. Ngaahi founga kuo ʻosi ngāueʻaki mei muʻa ʻi heʻetau nofo fakasōsaieti mo ʻetau nofo fakasōsiale. Te tau lava ke fakaʻaongaʻi. Ka ʻoku totonu ke kau fakataha, pea ʻalu fakataha ʻa e founga ko ia ʻa e ʻEiki mo e founga ko ia ʻa e tangata. Te u lave ki he tefitoʻi fakakaukau ko ia hono ua koeʻuhi ko e taimi, ʻoku pehē ai, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tākiekina au ʻi he moʻui fakamatelie ko eni, ʻi he ngaahi meʻa iiki mo faingofua. Ko e founga ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻaongaʻi. Hangē ko ia ko e Liahona ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Nīfai mo Līhai mo hono fāmili. Ko e founga naʻe ngāue ai ʻa e Liahona ko eni, ko e meʻa lalahi ʻe tolu. Fanga kiʻi meʻa pē ʻoku iiki. ʻUluaki, ko e tui. Ua, ko e faivelenga pe ko e ʻosikiavelenga. Tolu, ko e talangofua. Ko e ngaahi founga ia ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe Nīfai mo Līhai mo hono fāmili, ke maʻu ai ʻa e tākiekina ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e hā leva e ngaahi founga ʻe lava ʻe koe pea mo au ʻi he ʻaho ni ʻo fakaʻaongaʻi ke maʻu ai ʻa e tataki fakalangi ko ia kuo ʻomai ʻe he ʻEiki? Taha e ngaahi founga ʻoku fokotuʻu mai ke ta fakakaukau ki ai, ko e ta ako fakaʻaho ʻa e folofola mo e lea ko ia ʻa e kau palōfita moʻui. ʻO hangē ko ia ʻoku ʻomai ʻi he Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. ʻI ai e ngaahi potu folofola kuo tuku mai ʻi he uike takitaha. Pea ko e fakaʻānaua mo e fakaʻamu, ke ʻoua te ta toki ako pē ʻi he pō Falaite pe ko e pō Tokonaki. Ka kuo vahevahe mai ia ke ta lava ke ta lau fakaʻaho ha ngaahi potu folofola, pea aʻu ko ia ki he Tokonaki, kuo kakato e ngaahi potu folofola ko ia ʻi hono ako. Pea hanga leva ʻe he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku ta ako ʻi he ngaahi potu folofola ko eni, ʻo tākiekina koe pea mo au ʻi he ngaahi faingataʻaʻia ko ia, pe ko e ngaahi palopalema ko ia, mo e ngaahi fehuʻi ʻoku ta tofanga ai. Hangē ko e fakamatala ko ē naʻe fai ʻe Boyd K. Packer. Naʻa ne pehē, ʻi he taimi ko ia ʻoku tau hanga ai ʻo ako pea mahinoʻi pea ʻiloʻi ʻa e tokāteline, ʻoku hanga leva ʻe he tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻa e ʻOtua ʻo liliu ʻetau tōʻonga, liliu ʻetau sio, liliu ʻetau fakakaukau, pea liliu pea mo ʻetau moʻui. He hanga he ako e folofola ia ʻo fakamanifi ʻa e veili ko ia ʻi he vahaʻa ko ia ʻo kitautolu pea mo e ʻOtua. Pea tau ongongofua, pea tau hanga ʻo fakatokangaʻi pea fakapapauʻi ʻa e taimi ko ia ʻoku lea mai ai ʻa e ʻEiki ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia naʻe foaki kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ko ia naʻa ta papitaiso ai, ke hoko ko hota takaua, pea hoko ko e Liahona, pea hoko ko e taki fononga kia koe pea mo au. Meʻa ia ʻe taha te ta lava ko ia ke fai. Meʻa hono ua te ta lava ke fai, ko ʻeta fakahoko ʻeta ngaahi hū mo ʻeta ngaahi lotu fakafoʻituitui mo fakalaumālie. Ko e founga ia ʻe taha ʻe lava ai ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo tākiekina koe pea mo au. Ko ha telefoni ia ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatā pea hoko ko ha fetuʻutaki kia koe pea mo au ʻi he taimi ko ia ʻoku ta fiemaʻu ai ʻa e ngaahi tokoni ko ia ʻa e ʻOtua. He tau sio ko ia ki he Liahona ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Nīfai mo Līhai mo hono fāmili, naʻe ʻikai ke ʻomai ʻe he ʻEiki ia ha mape fakalūkufua ke ne fakahinohino kinautolu mei heʻenau fononga he maumanganoa ki he fonua talaʻofa. Naʻe ʻomai pē ia ʻo fakatatau ki heʻenau talangofua, ki heʻenau tui, mo ʻenau faivelenga ko ia ʻi hono tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻEiki. Ko e taimi pē ia naʻe ʻomai ai e ngaahi fakahinohino. Te ta lava ke ngāueʻaki ʻa e founga tatau ʻi he ʻaho ni. Ta ako fakaʻaho e folofola, ʻoku ta lotu kiate ia, pea ta tauhi pe talangofua ki heʻene ngaahi fekau. Ko e founga ia te ta toe vāofi ange ai mo e ʻEiki. Ko e founga ia te ta lava ke ala atu ʻo fakaava ʻa e ngaahi matapā ko ia ʻo e langi. Pea ʻoku ʻomai leva ʻe he ʻEiki ʻene tokoni ʻana ʻi he fanga kiʻi founga maʻamaʻa, ʻi he ngaahi meʻa ʻoku faingofua, pe fanga kiʻi meʻa iiki. ʻOku ou tui ʻoku feʻunga pē fakamatala ko ē ʻoku ou fai ko ia mo e tefitoʻi fakakaukau ko ia ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku ou tui te u fakaʻosi ʻaki ʻi he ʻaho ni ʻoku pehē: ʻOku lava ke hoko e ngaahi faingataʻa, pe ko e ngaahi ʻahiʻahi ko ia ʻoku ou fetaulaki pea mo ia, ʻe lava ia ke hoko ko ha ngaahi tāpuaki kiate au. Pe ʻe lava ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ko eni ke ne hanga ʻo fakapotoʻi au, ke ne hanga ʻo ʻomai ha taukei kiate au ʻi he ngaahi faingataʻa ko eni. ʻI ai e ngaahi potu folofola ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ke tau sio ki ai. ʻA ia ko e 1 Nīfai vahe 17, veesi 1 ki he 6, pea mo e vahe 17, veesi 17 ki he 22. Pea ʻoku ʻomai he ongo potu folofola ko eni ia ʻa e anga ko ia ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Nīfai ʻi he taimi naʻe hoko mai e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi ʻahiʻahi ko ē ki ai, mo e meʻa naʻe fakahoko ʻe hono ongo tokoua ʻe Leimana mo Lemiuela ʻi he taimi naʻa na fehangahangai ai pea mo e ngaahi faingataʻa ko ia ʻo e moʻui ko eni. Ko e meʻa pē ke tau manatuʻi ʻi he ʻaho ni, ko e tuʻunga hono ua pe ko e matelie ko eni, kuo pau ke tau fehangahangai pe tau fepaki kitautolu mo e ngaahi faingataʻa lahi. Ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke mahino kiate kitautolu, kuo tuʻu mateuteu ʻa e ʻEiki ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu. Pea taimi ko ē te tau kātekina ai ʻa e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa ko eni, ʻe hoko ia ko ha tāpuaki kia koe pea mo au. Hangē ko e meʻa naʻe hoko ki he palōfita ko Siosefa Sāmita ʻi he taimi naʻe tuku pōpula ai ia he pilīsone, pea ne kamata ke hanu ki he ʻOtua. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita, ʻoku teʻeki ke ke hangē koe ko hoku tamaioʻeiki ko Siope. Ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku ke fepaki koe mo ia, ʻikai ke vaevaeua ia mo e meʻa naʻe hoko ki hoku tamaioʻeiki ko Siope. Ka kapau te ke kātakiʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻe hoko ia ke ke poto ai. ʻE hoko ia ke ke taukei ai. ʻE hoko ia ke ne hanga ʻo fakamālohia fakalaumālie koe, pea fakatupulaki hoʻo tui pea mo hoʻo fakamoʻoni ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko ko ē, ʻo kapau te tau kātekina ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku tau fepaki mo ia. ʻI ai e taimi lahi e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fepaki mo ia, tau loto tautolu ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo toʻo atu. Tau sio ki he talanoa taimi naʻe haʻi ai ko ē ʻe he Leimana mo Lemiuela ko ia ʻa Nīfai. Naʻe ʻikai ke kole ange Nīfai ki he ʻEiki ke toʻo e foʻi faingataʻa mei ai. Naʻa ne talaange ia, ʻomai ha ivi mo ha mālohi ke u lava ke motuhi ʻaki ʻa e ngaahi haʻi ko eni. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki ia kia koe pea mo au, ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo toʻo e foʻi meʻa ko ia ko ē ʻoku ta fehangahangai mo ia. ʻOku ne hanga ia ʻo ʻomai e ivi mo e mālohi kia koe pea mo au, ke ta ongoʻi ʻoku maʻamaʻa pē ʻa ʻeta kavenga, ke ta lava ke ta hanga ʻo fua ʻaki pea fakafepakiʻi ʻaki ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku ta fepaki pea mo ia. Pea kapau te ta hanga ʻo mahinoʻi pea ʻiloʻi fakapapauʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi mamahi te ta fepaki mo ia, ʻe lava ke hoko ia ko ha tāpuaki kia koe pea mo au. ʻOku ʻikai foki ke ʻuhinga eni ia ke hangē ko eni ʻoku nau ʻalu nautolu ʻo kumi ʻa e faingataʻaʻia. Hangē ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi feituʻu ia ʻoku ʻikai ke totonu ke tau ʻalu ki ai. ʻOku tau ʻalu pē tautolu ki ai. Tokua ʻoku tau pehē, ʻoku tau maʻu pē fakamoʻoni mālohi, te tau lava pē ke kātakiʻi, ʻikai. ʻOku tau ʻiloʻi ʻe tautolu e feituʻu ko ē te tau fepaki mo e ngaahi taʻataʻa, pea ʻoua naʻa tau fakaʻehiʻehi mei ai. Ko e talanoa eni ki he ngaahi faingataʻa ʻoku hoko mai ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai te ke lava koe ʻo puleʻi. Hoko fakanatula, hoko mai ko e ʻuhinga ko ha tuʻutuʻuni ʻa ha niʻihi kehe, pe ko e fili ʻa ha niʻihi kehe. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko mai ai, kapau te ke fakaʻaongaʻi ʻa e founga naʻe fakaʻaongaʻi ko ē ʻe he fāmili ko ia ʻo Nīfai, ʻe lava ke hoko e ngaahi faingataʻaʻia ko eni ke ne hanga ʻo fakapotoʻi koe, ke hoko ia ke ne tokoniʻi koe ʻi hoʻo taukei, ke lava ai ke ke tokoniʻi ha niʻihi kehe, ʻikai ngata ʻi ho fāmili, ka ko ha niʻihi kehe ʻi he fononga ko ia ʻoku nau fai ʻi he moʻui ko eni. ʻOku ou tui te u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻI he ngaahi faingataʻa ko ē naʻe fepaki mo Līhai mo Nīfai mo hono fāmili, naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo tokoniʻi kinautolu ʻaki hono ʻoange kia kinautolu ha kāpasa pe ko ha Liahona. Ko e meʻa kuo ʻomai ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke hoko ia ko e kāpasa mo e tūhulu. Ke hoko ia ko e fai fakahinohino. Ke ne hanga ʻo tākiekina kitaua ʻi he moʻui faingataʻa ko eni ʻoku ta ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Pea ta hanga ʻo fakapapauʻi ʻi he ʻaho ni, ʻoku lava pea malava ʻe he ʻEiki ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitaua ʻi hota ngaahi faingataʻaʻia. Ka kuo pau pē ke fai ʻa ʻeta ngāue mo ʻeta tafaʻaki, ke fai hota lelei taha ʻi hono teuaki, pea teuteuʻi koe pea mo au, ke ta lava ke ta tuʻu pē ʻia kitaua ʻi he ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku hoko. Pea ta manatuʻi ʻoku tatali, pea tuʻu mai ʻa e ʻEiki ke fakafanongo ki he taimi ʻoku ta kole ange ko ē kiate ia. Pea akoʻi kitautolu ʻi he ʻaho ni ke tau tui, pea tau fai ʻosikiavelenga ʻetau ngāue, pea tau talangofua kakato ki he ngaahi fekau ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e takaua ko ia ʻo e Liahona pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni, pea tau hanga ʻo ʻiloʻi pea ongongofua ki he ngaahi tokoni ko ia ʻe ʻomai ʻe he ʻEiki kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea he taimi te ta fakahoko ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni, heʻikai ke ta tuenoa, heʻikai ke liʻekina kitaua. Te ta lava pē ke ta hanga ʻo solova ʻa e ngaahi palopalema ʻoku ta fehangahangai fakaʻaho mo ia, makatuʻunga ʻi he ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia naʻa tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ʻomai ko ia mei he talanoa ko ia ʻoku fokotuʻu mai ʻe Nīfai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Naʻe hoko ia ki he fāmili ʻo Līhai, ʻoku hoko ia ki he fāmili ʻo koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ta ʻiloʻi e ngaahi founga naʻa nau ngāueʻaki, ko e ngaahi founga tatau pē te tau ngāueʻaki ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ke lava ke tau maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi heʻetau nofo ko ia ko e husepāniti mo e uaifi, ko e tamai mo e faʻē, pea mo e fānau mo e fāmili ko ia kuo ʻomai ke tau hanga ʻo tokangaʻi. ʻOku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni. Ko e fakamoʻoni ia te u ʻoatu kiate kimoutolu. Kapau te tau fakahoko e ngaahi meʻa ko eni, te tau toe vāofi ange pea mo e ʻOtua, pea maʻu ai ʻa e totonu ki he ngaahi tokoni fakalangi ko ia kuo ne teuteuʻi maʻa kitautolu, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.